aphan sitame kardom lapen welcome back to my YouTube channel. Pini video abangke neli vlog sai hui mate ajat bostu le nangpaklang kali donmar atum, pini bangso alam arjan kabonai nangkok mate bangso alam arjan neli pini nangpaklang abangke kadokave atum aphan ning aklong pen akiro pi kader de pin kan than lonang lapen kadokave sitame bangso channel along kevang chenglang pulote hala red button along subscribe iknon, subscribe detlo tangte la notification all sitame ber iknon, ber ik detlo putangte nanglitum along mo neli video upload lo putangte nanglitum along nangle ikpo. Lasi pini a-video abangke to tangte pangcheng thupi lonang, pader de pin pen pini a-video abangke ne rat atum aphan akiro mate la ne channel along nangke support dun verver Karbi Family Vlogs atum aphan nang support dun atum aphan neli mane akiro pi kangtung mane neli 2022 November 18 ne pini pensi neli mane la Diphu Karbi Anglong handi la Karbi Anglong Day talom dum mati di bangso arni ya 18 a June ne 16 ne alongsi neli 2022 bangso si neli YouTube channel che-create lo lapen non an abangke 6 month running lo ni. 6 month running lo lapen 6 month running det pen neli video klem klem pen non 6 month running lo lapen 6 month running an pen ke neli pini an abangke 450 subscriber longlo donmar atum, 450 mate 450 an subscriber nanglelo lasi. Kadokave aphan tame choro lo la-an mane nang support dun apot la ning aklong pen kadokave aphan sitame kardom lo lapen kadokave aphan tame ning chingsampik anlo, ning aklong pen choro parlo kadokave aphan sitame la-an nang support dun apot lapen 1K nangkepali dunji aphansi kadokave aphan tame choningri lo. Lasi bangso video neli ka Karbi hijan do-an ke che-support siroi nang donmar atum la neli channel along nanglitum subscribe kre dam subscribe iknon, subscribe detlo tangte notification ber nang lapen nanglitum jongsi ne channel along nang subscribe dun pen nanglitum ta subscribe nangji putangte la neli video along comment nangpi iknon, comment nangpi iklo putangte neli channel ta nang subscribe iktha mate neli channel ta nang humri iktha pulote kadokave aphan sitame neli bangso a-comment langpiji, langdetlo putangte neli sitame nang subscribe dunji, nang subscribe dun detlo te nanglitum a-video sitame neli sitame nang langpi dun verji, lasi neli video sitame nang langpi dun ver nang kadokave sitame lapen cherap siroi lonang, neli sitame nonsi akimi lang lasi 6 months an ke neli klemlo, 6 months klemdet pen 450 subscriber detlo lapen ning charongpik anlo donmar atum pini ke. Pini si non pamo lom helang 450 subscriber kele lasi ning arongpik anlo lapen non nangpaklangpo neli. Yo. Lok hambo. Neli non nangpaklangpo la, yo lake ne hem arso ho lake. Lasi nangtum aphan sitame neli nangchepaklang ikpo. Lapen non ephrang kevangji 1K nangkepali dunji aphansi kadokave aphan tame choningri lo. Non ningkan isi angbong 1K le un-e putangte monetize aphan sungkrung mati donmar atum lasi 1K nangkepali dunji aphansi kadokave tha, kadokave arat aphan ta choningri lo la non 6 month angbong, non 6 month melo mati di keklem longji lasi. Non 6 month angbong si 1K nangpali dun vek tha donmar aphan tame akiro pajir kangtung. Mane ne channel along nang support dun mate ne channel along nang subscribe dun aphansi akiro pi kangtung lasi. Pini a-video abangke lalo. Yo, nangli screen along bipo nanglitum theklongpo neli 450 subscriber lelo lapen kadokave aphan tame ning aklong pen choro lo lapen ephrang kevangji la-an sose nang support dun thutha lapen neli sitame nang support po lasi pini a-video ke thangta kali donmar atum, pini asai keklem haihui de nangpaklang kali lasi pini abangke la-an verlo lasi kadokave sitame nang support tha lapen 1K nangpali dunji aphan kadokave aphan tame choningri lo lapen pini a-video abangke la-an verlo, mo next a-video abang le chetong thunang mo.